Март 11-ӧд лунӧ Финн-йӧгра этнопаркын пансяс Лямпиада. Кыйсьысьяслӧн лызьясӧн панъясьӧм. Правительствоӧн веськӧдлысьӧс вежысь Галина Габушева серти, миян этнопарк тӧдӧ нин, кыдз бура нуӧдны тайӧ вермасьӧмъяссӧ. Гӧсьтъяслы котыртасны ярманга, этноплощадка да мастер-классъяс. Кыв сета Алёна Терентьевалы. Быд коми морт вӧралысь. Тадзи вӧлі важӧн. Тӧвнас и тулыснас пияныскӧд, арнас, ӧтнас ветлісны кыйсьыны. Музейын вӧралысьлӧн паськӧмыс дзик збыль. 20-ӧд нэм заводитчӧм кадся. Сукман, сы вылын лузан. Впереди. Водзас, морӧс пытшкас, вӧліны зептъяс, кытчӧ позис сюйны, шуам, истӧг, нуръясянтор. Лузан мышкас вӧлі чер кутан петля. Нӧшта уліас ыджыд зеп кыйдӧслы. Кокъясас сера чувки, кӧмкотыс кучикысь мавтӧма, медым оз кӧтась. Кӧдзыд поводдя дырйи пасьтавліс кыс либӧ ишим, кыс дӧраысь либӧ ыжгӧнысь, а изьватас кӧмавлісны пими. Ехать под горку у них легко, а вот взбираясь в гору... Лызьяссӧ эжлісны кысӧн, тувъялісны ичӧтик тувъясӧн, а войвывса комияс вӧдитчисны чери клейӧн. Вӧралысьлӧн эм койбедь, вӧсни пелыс кодь. Лыжи бедь пыдди либӧ лэчьяс видлавны, весиг ружйӧысь метитчигӧн сы вылӧ мыджсисны. Паськӧмыс унатор вермас висьтавны кӧзяин йылысь. Перед нами пояс тасма. Тайӧ тасма, кӧрт пража, кӧрталӧма ош пинь, быд вӧралысьлӧн талисман. Коми вӧралысьӧс пыдди пуктывлісны, ӧд сійӧ вердысь, и налӧн культура воис миян кадӧдз. Лямпиада фестиваль чужис Ыджыд видзын. Петкӧдліс, мый традицияяссӧ кӧсйӧны тӧдны, видзны, кӧсйӧны лызьясӧн котравны. Лямпаяс да лызьяс вылын ордйысьӧм лоис национальнӧй спорт сикасӧн. 16-ӧдысь нин чукӧртчылӧны медбур котралысьяс. Мӧд во дорвыв мунас Финн-йӧгра этнопаркын Ыбын. Почему был выбран Ыб? Мыйла бӧрйисны Ыб? Сы вӧсна, мый тайӧ ӧні дась нин площадка, и транспортлы сибалана. Локтӧны венласьны оз куж верстьӧ вӧралысьяс, но и ичӧтъяс. Медся томлы вӧлі 4 арӧс. 10-ӧд Лямпиада вылын сідзжӧ кутасны ордйысьны арлыд серти. Выигрывала раз. Вермывлі витысь-квайтысь, и быд во вынаджык котралысьяс локтӧны. Ме медводдза здуксянь зіля ставсӧ ордйӧдны, мед сэсся некод эз суӧд. Лямпаяс вылын ордйысьӧм быдӧнлы лӧсялана спорт. Верстьӧяс котӧртӧм бӧрын асьсӧ бурджыка кылӧны, тӧдӧны дистанция, бурджыка кужӧны лямпанас вӧдитчыны. Очень интересный вид спорта оказался даже для меня. Зэв тӧдчана спорт сикас лоис весиг меным. 15 воӧн ми казялім: ордйысьӧмъяс вылын лидеръясӧн лоӧны оз томъяс. Вермысьяс — тайӧ верстьӧ йӧз, велалӧмаӧсь котравны лямпаяс вылын. Лыжиӧн котралӧм, лыддьӧ Афанасий Габов, нюжӧдӧ мортлысь томлунсӧ. Медся олӧмалы вӧлі 82 арӧс. 60 да 70 арӧсаяс унаӧн босьтӧны призъяс. Экипировку можно сшить. Паськӧмсӧ позьӧ вурны мича, национальнӧй серъясӧн, медым петкӧдлыны асьтӧ. Дзирдыштны йӧз водзын, быттьӧ кыпыд гаж вылын. Ӧд вӧралысьяслӧн татшӧм чукӧртчылӧмъяссянь и чужис лыжнӧй спорт. 16-ӧд Лямпиада лоас ыджыд этнокультурнӧй гажӧн. Сідзкӧ, воис кад пасьтавны малича, босьтны койбедь, петны лызь туй вылӧ. Алёна Терентьева, Алёна Ладыгина, «Юрган» телеканал.